er nú reyndar ekkert auðvelt að koma svona á eftir rödd þjóðarinnar, hvað þá rödd Norðurlands. En við ætlum að reyna að segja ykkur stuttlega frá þeirri byltingu sem að Fab Lab á Íslandi er. En Fab Lab hófst sem sagt í MIT-háskóla í Bandaríkjunum, þið kannist væntanlega aðeins við þann skóla, í desember 2003 og þar urðu þeir varir við það sama og við höfum orðið vör við hér, það er að segja minnkandi áhuga á því að skilja og læra tækni, vísindi og iðnað og líka að þeim fannst vanta að auðvelda aðgengi frumkvöðla og þeirra sem að starfa í nýsköpun að þeim vélum og tækjum og tólum sem þarf til að búa til frumgerðir eða prótótýpur á ódýran hátt. Þess vegna ákváðu þeir að stofna smiðju þar sem væri hægt að smíða hvað sem er og það er það sem við segjum í Fab Lab, getur þú gert hvað sem er, það eina sem að takmarka þig er ímyndunaraflið. En Fab Lab hugmyndafræðin er svo að smiðjunar eiga að vera opnar öllum og það er ókeypis aðgangur, það þarf ekkert að borga fyrir notkunina á tækjunum. Það eina sem þarf að greiða er efniskostnaður. En þú getur náttúrulega sjálfsögðu líka komið með eigið efni og við eigum náttúrulega endalaust mikið af flottu efni á Íslandi, til dæmis bara rekaviðinn sem er mikið notaður. En í dag eru sem sagt 150 smiðjur út allan heim og mér langar til dæmis að taka dæmi það er Fab Lab smiðja í Afganistan í Kabúl, þar sem að þau hafa til dæmis framleitt það sem að heitir Fab Wi-Fi og eru sem sagt að búa til þráðlaust net borgina fyrir íbúana að komast af netið. En Fab Lab á Íslandi hófst í Vestmannaeyjum 2008 og það er Nýsköpunarmiðstöð Íslands sem hefur forræði og faglega umsjón með Fab Lab smiðjunum á Íslandi. Þeim hefur stöðugt fjölgað og opnað á Sauðárkróki 2010 og nú síðast á Ísafirði 2012 og þetta er svo mikil snilldar hugmynd og snilldar konsept að það er mikill áhugi og nú þegar búið að tilkynna að það verði opnað í Reykjavík Fab Lab smiðja í samstarfi við Fjölbraut í Breiðholti og Fab Lab smiðjunar eru nefnilega einmitt mikið í samstarfi við heimamenn, til dæmis reknar inn í menntaskólunum á Ísafirði og Fjölbraut á Sauðárkróki. En það eru auðvitað áhuga á fleiri stöðum og þar má nefna Neskaupstað, Húsavík, Akureyri og Hornafjörð. En hvað snýst þetta eiginlega? Í rauninni má segja að þetta snúist það að brúa bilið á milli hugar og handar. En ferlið þarna á milli er ekkert alltaf augljóst og ég hef mitt fengið fólk inn í Fab Lab smiðjuna hjá mér sem að segir bíddu, ok, ég er með brjálaða hugmynd, get ég ekki bara sett hana get ég ekki bara horft á tækið og það bara prentast. En eins og við vitum þá er ferlið ekki alveg svo auðvelt, þótt að það verði það kannski eftir nokkur ár. Og reyndar eru þeir komnir nokkuð langt með þessa Star Trek hugmynd, þar að segja að þú getur ýtt á takka og það kemur bara sjálfkrafa út það sem þú vilt. En við þurfum að tengja hug og hönd og það er það sem að tæknin í Fab Labinu gerir. Þorsteinn, þú ætlar að halda áfram og útskýra þetta ennþá betur. Ráðherra og gestir, já, Fab Labið er dálítið skemmtileg brú. Við erum að bjóða fólki upp á að koma inn og geta búið til bara það sem þeim dettur í hug. Og það á mjög einfaldan hátt og við erum alltaf að hjálpa fólki að nýta sér til dæmis ókeypis hugbúnað til að teikna hlutina, til að hanna þá og búa þá til í tölvunni og svo prenta þá út. Í gær settist ég niður og tók upp smá myndskeið sem að þú kannski ræsir fyrir mig myndskeiðið, sem að þetta tók svona hálftíma, ég vil aldrei nota þetta forrit áður, en þetta er ókeypis hugbúnaður, þar sem ég teiknaði merki Nýsköpunarmiðstöðvar og þetta er sem sagt þrívídar forrit sem að liggur bara ókeypis á netinu. Ég teiknaði merki Nýsköpunarmiðstöðvar, þetta tók mig hálftíma og svo prentuðum við það út og við erum með þrívídar prentara hérna frammi, þar sem við erum að prenta þetta merki út. Og þetta er bara gert á mjög einfaldan og þægilegan hátt. Og við getum alltaf aðstofa fólk við að útbúa svona hluti og benda á þessar leiðir. Við erum inn í Fab Labinu erum við með allskyns tæki og tól, þrívíddarprentara, fræsara, við erum með leyserskurðarvél og allskyns hluti. En kannski er svona það mesta og besta sem við höfum einmitt þessi möguleiki fyrir fólk að koma þarna inn, læra af okkur,
gera hlutina og það skiptir engum máli hvort að það er rafrás eða einhver nýr tæknibúnaður eða bara gluggaskraut heima hjá fólki eða eitthvað í þá áttina, við getum aðstofað við þetta allt saman. Hérna er svona ljósmynd af þessu stykki og þið getið skoðað þetta líka hérna frammi náttúrulega. Málið er nefnilega að við viljum leiða áfram. Tækniþróunin er svo gríðarleg og hlutirnir þeir þróast svo hratt. Við erum að tala að þið eruð öll með í vasanum væntanlega tölvu sem er miklu öflugri heldur en tölvan sem var notuð til að koma mönnum á tunglið árið 1969. Það er að segja farsímanum ykkur. Og þetta þróast svo hratt að það er verið að tala að tæknistigið tvöfaldist á 18 mánaða fresti og menn þurfa hreinlega að fylgjast með til að geta bara tekið þátt í þessari byltingu. Þetta gerir það líka verkum að það er breyting í áherslum og þekkingu vinnuaflsins. Við þurfum ekki eins mikið af höndum lengur til þess að smíða hluti. Það gerist miklu meira í kollinum á okkur og svo notum við vélar til að framleiða hlutina. Og þetta er náttúrulega mikið tækifæri fyrir litlar þjóðir eins og Ísland. Við erum ekkert með þennan mannafla, við erum ekkert með rosalega mikið af fólki sem getur framleitt hluti, en við hins vegar höfum kollin á okkur, við getum hannað hlutina og við getum búið þá til á mjög einfaldan hátt og nýtt okkur þessa tækni. Við höfum því miður, ekki bara Ísland heldur, allur heimurinn er að draga stattur úr og menn eru dálítið að keppast við að halda í tæknina. Ég tók þetta með mér skemmtilegan hlut, þetta er tölva. Þetta er fullkomin tölva, bara PC-tölva eða samskonar PC-tölva. Það er hægt að tengja við hana bara lyklaborð og mús. Það er hægt að setja, þegar maður tengir hana við skjá og nettengingu og þá ertu komin bara á netið og þú getur gert í rauninni hvað sem er þegar þú gerir á venjulegu PC-tölvu. Markmiðið með þessari tölvu var að gera hana jafn stóra kreditkort og það tókst hjá þeim og kostnaður við eina svona tölvu er rétt 10.000 kall á Íslandi. Þannig að þessi þróun er alveg gríðarlega mikil og við þurfum að fylgjast með. Við þurfum að hjálpa fyrirtækjunum okkar að fylgjast með þessu og halda þessu áfram, en við þurfum líka að hjálpa krökkunum okkar. Passa það að krakkarnir okkar og næsta kynslóð, hún verði ekki þannig að hún kunni eingöngu að fara á netið og sækja sér upplýsingar. Við viljum að næsta kynslóð okkar noti tölvurnar sem verkfæri til að búa til nýja hluti. Og í FabLab er þetta hægt og við erum að berjast í því að auka tæknilæsi þjóðarinnar. Krakka, fyrirtækja, frumkvöðla, allra. Og við náttúrulega erum að opna þarna möguleika á þróun nýrra framleiðsluvara. Það er að segja, einhver sem kemur með hugmynd að nýrri vöru, hann getur komið og hann getur smíðað frumgerðina sjálfur á mjög stuttum tíma. Prófa hvort að hluturinn virkar, ef hann virkar ekki, þá er bara að fara aftur í tölvuna að laga hlutin til og endar hann með einhverja frumgerð, fyrstu frumgerð sem virkar og þá getur hann tekið á næsta stig, búa til alvöru frumgerð, enn fullkomnari frumgerð og þróa þetta áfram yfir á framleiðslustig. Þetta gerir líka fyrirtækjum bara kleift að þróa vörur á þess að stöðva framleiðslu, því við erum með fullt af flottum tækjum að inni sem að fyrirtæki geta nýtt sér, komið og fengið þessa aðstoð hjá okkur og hjálp, án þess að þurfa að fara að stoppa framleiðsluna sína í vélunni sem þeir eru með. Og við ætlum að efla menntun barna og unglinga og þetta höfum við verið mjög dugleg. Við erum búin að ná inn í FabLab áfanga í skólunum á 400 manns núna á 2 árum. Við erum að keyra þetta líka í grunnskólunum og eitt af þessu sem við erum að reyna að gera líka er að efla áhuga á raungreinum. Við erum svona aðeins dregið lappirnar í þessu að fá fólk til að hugsa raungreinar. Við erum að spurða því hvað verður úr þessu, er einhver ný fyrirtæki að verða til? Já, það er að verða til. Það verður núna á Hönnunarmars, það voru sýndur mjög flottur steyptur bekkur sem er hannaður í FabLab og unnin sem sagt prototýpað. En ég ætla bara að hafa svona lokaorðin mín þetta hérna. Við megum aldrei gleyma þessu. Nýsköpun er ferli, þetta er ekki viðburður, hlutinni gerast ekki á svipstundu, en við erum að byggja þarna undiröldu sem að verður til þess að Ísland verði frábært til framtíðar.